Kinamtang jahong ni Paying Koyarni, Difu ISPT bus tenadung rong parpi rong biak kumlin along all party leader conference, Dhansiri atum penta, Delhi, Jantar Mantar along Union Education Minister, Dharmendra Pradhan Arpupen Chio Weknangji Pura Kachesong Padopon. Bangso hut nong nam kachetangklong, Sonam Wangchuk Penchenglok, Cockroach Janata Party, Abhijit Dipke, Kijapon Pen, Delhi Rong Sopi along, Need a Sotlang paper leak out that a joke, Low Charlie Somar Banging Koi Susia Prandam Nanglo. Bang so join si dead piada along CJP Hinpen, Japon si, Jesong aside Deng Pondo. Kachesong whose Central Education Minister, Dharmendra Pradhan Arpupen, J.O. Nangji Pusiki Hang Padolo. Bontame ni inkoy par erapita Central Government pen thangalam avisi hunger strike kedo Sonam Wangchuk pen chenglok kachesong apang pubang piatum apan raikom sai khiatum pen keso kelangji lapen neping nang pon churong lo. Bangso puthak APHLC Dhansiri Aro atum pen tame Sonam Wangchuk pen chenglok ni da satla puthak kachesong kedo anphanta kachesong atum along kachedon mate kachekroi dun ku angthek kachepaklang dun. Bangso hut prabjin pen Central Government pen kachesongalam thea puthak RDN nangji pusi APHLC Dhansiri mai phu Mohan Singh Tokbi Women Wing Secretary basa ping tipiatum ningjepon. Sonam Wangchuk sir jitu amron onohon indefinite teloke kori ase jantar mantrot etu ami fully support korisu teketok আজি 20 দিন ধৰি তেওঁলোকে ইনডিফিনিট হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক বহিছে নিউ দিল্লী যন্তৰ মন্তৰত গতিকে আমি তেওঁৰ লগত কথা বতৰা পাতিবলৈ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট তেওঁৰ ওচৰত আহিব লাগে ilitung ahin pensatame support kachepaklang dun tung amasi support kachepaklang dun lo alangli Sonam Wangchuk ake hayaphan lasini litung support kangtung kupia pod ma lake chini lolo kupia pod ma plotangte okor alang litung Delhi phan phadak la kachesong gali all India phan se alang li kachesong lasi alang li phan choro reon Sonam Wangchuk ake hayaphan ke lasi kupi pasa alang kachesong ma plotangte la ke theklor lo paper leak apoda joine student tum kana hok he pikhangyang student tum kana hok plotang te copy lo kedam tang hot paper leak a joine alang li tum student tum ke tok don long lia joine laso apot alang li tum student atum ke chipathi bangwan dolo prote bang koi ke lake thek lor dolo lake alang tum thek pami atum son si kedam ta por karbiang long anglong Vizir along le aron repen kido atuma phan harle nangji pu ni krep ho hunger strike kido ahuta raikom sai khiatum pon labason thotsi non Delhi rong sopi along ta ni inkoi pen choche junje pen kachesong apang phu Sonam Wangchuk aphan stami nang claim lo as project pen sarkar atum RD NC Education Minister Dharmendra Pradhan aphan arpu pen hegvek nangji pusi rat cyclem bang Babu Sondrong Paratum pen sodak pen lamthi kachepaklang. Delhi Jantar Mantar along Kupia situation on day. Why we have to stand here today? Day. Litu mathanang po lasi Delhi Jantar Mantar along alam apodak sini tami ningje pon lo da ningje pon po bose mathalo lasi Sonam Wangchuk thihek panche than panang Sonam Wangchuk kupi pol hoda karjab dun kupi pol hoda khanga sekang ni dun alang li mo pen pusar ke than son se alang li awet tamet 9 kg komelo alang li 20 days choche junje ini dead pen alang li phan law and order atum aron re pen medical treatment phan arrest tanglo laso arrest dead pen aphi pinian tame ludu thede la pen kopi posi Sonam Wangchuk ke hai ada kang ni dun ma plotangte Sonam Wangchuk bangke oi kimi tum han education system pachala jathe net paper need paper kilik lahaya putha ka posi alang li bangke kachesong dun lasi nona bangke alang li phan arrest da bangke totally kar bianglong rat atuman tame anutin me thang jongjunga basement tame organization do an ham phanga song do an tame labangso Sonam Wangchuk ke hai long itum support dunang jang opinion kachepaklang dunang lang News report KTV News.